Da cler glüna, il silenzi dalla not u illa glüsch da dis da plövgia cuvierts, s'inscuntra la lindorna. Ün mollusc tmüch e precaut chi schmuainta plem sia e porta cun se sia chesa, sia refügi, aint il quêl ella as retira, apaina ch'ella bada il prüm segn da prievel. Camilla Cornu Aspersum. Ün super bioeroe chi's distingua tres sia plemezza. La lindorna es üna bes-cha invertebreda, quai voul dir sainza spina dorsela. Ella as schmuainta cun agüd d'üna granda muscla chi vain numneda P. La muscla permetta alla lindorna da surmunter mincha obstacul in mincha direcziun, orizontel, vertical e sül cho. Scu mincha superbioeroe ho eir ella ün trumf in mem. Ün liquid mucus ch'ella prodüa cullas glandas plazzedas suot il pe grand. Album da famiglia da Camilla. Schalas a spirala, inspiradas da la crosa da l'Endorna, èn vegnidas realisadas en il passà per arrivar sisum las turs. En rumantsch giain nus a quest segn da l'informatica cua schimgia, en talian din ins chiocciolina, che vul dir tant sco l'indorna. La coclea è ina part da l'ureglia interna che tutga tar l'organ da l'udida, sia furma regorda a la crosa d'ina lindorna. La glimaia u lindorna niva n'ha nagina crosa. Turnainsa tar las grandas forzas dal liquid mucus da las lindornas. Grazcha a quel nu sun ils molluscs be buns da schmonter sainza as ferir, la substanza mulitscha cuntegna eir allantoin, collagen ed elastin. Proteins e vitamins chi güdan a regenerer las cellas. Uossa savainsa dimena, perche ch'üna lindorna nu guarda mê ora veglia. Quistas lindornas giuvnas per adüna passaintan lur vita tscherchand plain plemet quei ch'ellas aman il pü da tuot. Nempe menüs vegetarics cun bgeras föglias ch'ellas travuondan cun agüd da la radula, üna sort grattaduira in lur buocha. Quella cuntegna üna pruna d'aintins microscopics. Cun agüd da la radula rivan ellas da maglier infra 24 uras la mited da lur pais totel. Curriculum vitae da Camilla. Num, Lindorna u Limaia cun chasa. Tar nus fa ella l'enviern in sien d'enviern. Ella chala da sa mover e da magliar, ella sa protegia cun secretar in operculum dir che serra l'access al intern da la crosa. Ella appartigna alla famiglia dals gastropods, animals che han il magun en il pe, da la quala fan part molluscs da l'aua e da la terra. Sex, la lindorna è in organism ermafrodit. Ella posseda tant ils organs feminins sco era masculins. Suenter la copulaziun ovan tuttas duas lindornas. Sveltezza tut tenor il lieu enturn 0,0099 km l'ura u, ditg auter, 16,5 cm la minuta. Battidas dal cor, tar ina temperatura da 38 grads Celsius po il cor batter 100 giadas la minuta. Cura che la temperatura è però sut 0 grads, batta il cor ina suletta giada la minuta. Melgrò ils ögls vi dellas cornas sur, nu vezza la lindorna propi bain. Ma la vzüda vain cumpenseda d'ün palp fich sviluppo e da las cornas suot chi vegnan druvedas scu memins. La lindorna contribuescha bger a mantgnair viv l'ecosistem, cun quei ch'ella es la nudritüra preziusa da differentas spezchas da bes-chas, scu rizzas, talpas, utschels da rapina, serps, amfibis, insects ed umens. Ella viva in nossa vicinanza. E nu schmancher, chi chi vo plem, vo sem. Super Bio Hero, salvader dalla biodiversitad, da vegl ennà.